Malɛ, malɛ. Malɛ ji̱ luaak Kuɔth, dee lar a liak te Kuoth in gɔaa in di̱t ni jɛn. Ɛ rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ɛ tɛth lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö canɛ cäŋ ɛmɛ cop kɛ mal, dee kɔn lar a liak te Kuoth in gɔaa in di̱t ni jɛn, ɛ rɛl gɔɔydɛ rɔ. Bi kɔn ben kä lesson dan kɔn a ŋi̱i̱c. Sabbath school kɔn a ŋi̱i̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w. Kɔn ji̱ Seventh Day Adventist. Dee lar a liak te Kuoth in gɔaa, rɛl gɔɔydɛ rɔ. Bi kɔn ben kä ŋi̱i̱c aŋuandiɛn. Jɛn te kɔn thi̱n ɔ. Dee kɔn pal. Ɛ jɛn mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Kuoth mi gua̱n cuŋni a liak ɛmɛ wëë kä ji̱ kɛ mal bikɛ kɔ Kuoth puɔrɛ tɛn kɛɛl kɔ. Luaŋdu bo̱o̱th kɔ kɛ ciötdu, kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Gua̱a̱ dee kɔn lar a liak te Kuoth in di̱t ni jɛn. Ci kɔn ben kä ŋi̱i̱c aŋuandiɛn. Ɛn jɛn Sabbath school ɛ kɔn a lat ni wän. Dee nɛy diaal la tɛth lɔaac tin la guuri ciaŋ. Dee lar a liak te Kuoth in gɔaa ni jɛn. Jɛn cäŋ kɛl ɛn a lat ni wän mi luni Sunday. Dee lar ti a liak te Kuoth in gɔaa. Guamɛ cɛ tha̱a̱ny ni tha̱a̱ny thil matdä rɛy Pilip. Ala ji̱ Pilip mëë ci Puɔl jiɛn cikɛ lɔ thil mat ruac. Thilɛ kɛ mat ruac. Cikɛ tekɛ ciaŋ liakä mi di̱i̱t mi ci jɔɔc ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci Puɔl luny jɔk nyɔk kɛ ben a jath lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä Puɔl lɔcdɛ jiääk. Kɛ ɣöö cɛ na ben jek ci na tɛɛ liaŋ mi di̱i̱t. Kä ci na tɛɛ gäm kamnikiɛn. Nɛy ti tɔ̱ ba liŋ ni ruacda, nɛy ti tɔ̱ ba liŋ ni ruacda. Cuɔkɛ nyɔk ɛ mat gua̱a̱th kɛl. Cuɔkɛ nyɔk ɛ ŋi̱i̱cni nyɔk ɛ bikɛ gɔw. Dee kɔn memory tɛkdan dee kɔn jɛ kä Pilipai ciök 2, bɛth 1 wä kä 3. Pilipai ciök 2, bɛth 1 wä kä 3. Tëkdun rɛy Kritho mi moc yɛ kɛ buɔ̱m kɛ com nhökädä. Kä ta̱yɛ yɛn kɛ nyuak rɛy Yieekä. Kä ta̱yɛ kɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ nhök kamnikun. Ba tɛth lɔaac, bi tɛth lɔaacdä jakä rɔ̱ŋ mi wiaa tekɛ ca̱r kɛl kɛnɛ nyuak nhökä. Riɛt ɛmɔ ci Puɔl ɛ la̱r ji̱ Korinth. Kɛ ɣöö cɛ kɛ ben jek tekɛ rɛy gak ga̱a̱ŋ ti ŋuan. Ti ci lɔcdiɛn tɛth. Kɛ ɣöö ram ɛ wee ti ɣöö ba ŋa̱cni min tekɛ ɣä. Bi ram ɛ wee ti ɣöö ba ŋa̱cni min tekɛ ɣä. Ci Puɔl kɛ ben mat gua̱a̱th kɛl. Cɛ kɛ jiök ti ɣöö palɛ tɛɛri kamnikun kɛnɛ gak ga̱a̱ŋni. Til kɛnɛ nyi̱r. Canɛ kam ni ciöt Yecu nhial kä rua, jɛn banɛ lat. Gua̱a̱mɔ cukɛ yut liŋ ni ruac Puɔl. Kɛ ɣöö ci Puɔl kɛ lat yɛ ti nyin ŋuan. Puɔl cɛ ruac Kuɔth mi di̱i̱t cɛ lat. Cɛ na mat gua̱a̱th kɛl. Kä ɛn tɛmɛ kä kɔn kɛ kɔn nɛy ti̱ti̱ ɛn tɛmɛ. Ruacni diaal ca ba̱ny kɔn ti. Bi kɔn ku lɔc cuŋ bä kɛ. Kɛ te ji̱dan kɛ ŋi̱eec ka̱a̱cni. Ti ci thuɔ̱k ti ci kɛn kɛ lat. Ram ɛ wi̱i̱ a cuŋ kɛ ŋi̱i̱cdɛ. Mi cia jɛn. Jɛn ɛ guic Puɔl ɛ ni dan. Mëë ci nɛy ti lɔ ben kɛ ŋi̱i̱cdɛ bi ram ɛ lɔ ben kɛ ŋi̱i̱c cikɛ tekɛ ŋaŋ nɔam kamnikiɛn. Kɛn kärɔ̱ ti lat kɛn kɛ. Cakɛ ben mat gua̱a̱th kɛl. Dee kɔn ɛ jäkä Jeremiah ciök 3 bɛth 16 bi raan ɛ wä kuɛn. Dee yɛ wä kuɛn. Guic tin ci Puɔl kɛ gɔ̱r tëë dee riɛk ɛmɛ thuk. Buɔ̱m rɛy Kritho, Puɔl Kɛ wä nhiam ɛ jakdɛ kä nyuuthɛ Kritho kɛ cuɔm mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nyuuthɛ Kritho cɛ kap ni Yecu nhial kärɔa. Cɛ kɛ jiök a kap kɛ ni Yecu nhial. Buɔ̱m min juak kɛ nhök. Nhök Yecu cɛ nhök Kuɔth. Kä cɛ kɔn moc nhök kɛ mat kärɔ̱. Dee kɔn jäkä Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 15 bäth 12. Kɛ nɛ nyuak rɛy jiäkä ni rɛl rɔ. Jakɛ maar kam kä ji̱ kuaar Kritho kä te thi̱n. Ce̱tkɛ mëë ci cɛ te thi̱n kɛ duɔl Kuɔth i̱ nhiam. Wa nyuak rɛy Kritho. Jakɛ duɔl Kuɔth i̱ dee te thi̱n. Kä yɛ kɔn te thi̱n ni kɛ duɔl Kuɔth i̱ nhiam. Amen kɔn bä ni itin tɛmɛ. Dee kɔn jɛ kä ji̱ Korinth ɛ nhiam. Ji̱ Korinth cio̱k 1 bäth 3. Dee kɔn jɛ thi̱n bä. La Puɔl cɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat. Dee kɔn luɔ̱ny ni jɛ liak mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö Puɔl cɛ ruac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ lar nɛ ti ɣän cäŋ liɛw ɛ bä. Jiɛc dee kɛ rɔ li̱th. Ŋa̱thɛ jɛ ti bä nɛn Yecu rɛy pua̱a̱r mi bikɛ mɛ kɔn puɔ̱ jɛn wä bä tɛ kɔn. Mi jɛ raan piny lat ruac Kuɔth. Ŋäth raan ɛ ti raan kɛ ŋa̱th mi bi raan nɛn cäŋ dɔ̱diɛn kɛ ŋäth jɛ ti bi Yecu bi nɛn. Dee la raan liak tɛ Kuoth in gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔ. Banɛ pal. Jɛn mi rɛl gɔɔydɛ rɔ Kuoth in wän cuŋ ni a liak ɛmɛ wëë kɛ ji̱ Kuoth puɔrɛ tɛni kɛɛl kɔ bakɛ tɛ kɛɛl kɛ ji̱ kɛ ciötdu kɛ ciöt Yecu Kuoth mi di̱i̱t. Amen.